Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Dear Mr. Lonely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita ket naggapo ken ni pagayam Marlene iti Quirino Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't nilakay ko ti agabroad idi naggigiddanan ang nag-eskwela dagiti tallo nga anak mi. Dua iti high school ken may samet iti elementarya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlene dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, narigat una yung tibiyag tayo. Naputdan tayo manan iti kuryente. Kababayin pa'y kitin ka dagiti kakaaruba. Tanang kasipsip mo dahiti balay. Inakumutang kininanam iti pagbayad tayo iti kuryente. Mapan ka manin umutang. Adun ti utang takan ko, ana. Mabayadak to amin dagita ito makabroda. Ipilit mo talaga ti agabod. Anya nga iti mapasama kiti panagbiag tayo. Madaklaan dito apa extra iti trabaho. Walter, di mo ka dinadamdamag dagiti nagsinang agasawa. Gaputa nagabron ti maysa. Sana mapasama ka dito kadata, Marlene. Tsaka itulog. Iso nga ituloy ko ti agaplay. Kaya't ko ang makapana ko na dagos. Tapnusan tayo nga agrigrigat akastoy. Ni Walter ko mati umay. Ngam kalata nagpa-Manila. Tada ka no interview na. Ha? Apa yan nagpa-Manila? Agab-abuna na. Pinalubusang batlaan. Anya ngay kat naputdan kami manan iti kuryente. Ay, kanayong batlaan ng nakasta. Iso nga rin imbaon nak ni Walter nga umay bumulod iti kwarta kada kayo. Bayadan lang to kano ito maka-abroad. Pagpaagas ko kumaday iti kwartak. Ang amanyangay, ipautang ko na kada kayaw. Tamas kasapulan nyo man. Agyaman na, nanang. Kumusta ti pa nag-apply mo, nakay? At dan employer ko. Bakit? Nagbihitan? Ado ka no ti kasapulan da amang mangged. Iso nga inalada kami adagos. Adda ka doon? Wan bakit? Adda nam amok ang agayem ko iti Manila. Padamot lang nga Ilocano. Nasaya at man to kasta. Barang agitan kami nga ag-flight. Agpada kami nga miniti kumpanya. Ay nalakay. Yapuram ti mapan. Kasapulan tayo at talaga ti kwarta ita. Ta dumaktakkelan dati ti anak tam. Nagpawitan ni Walter, nanang. Isa nga umay kubayadan dagiti amin nga utang ni katakayo. Ay nagsaya aton nga inokasta. Kat, kumusta nga ni Walter ijay? Mayat ka no di na nga nakadakwat ang kumpanya, nanang. Kompleto da iti pagyanan. Jilaan ka nang dati gatangan da. Saan ba't la marigregatar ija abroad? Saan ka no, nanang? Kat no idi nag-video call kami. Limok magpaikit di Ay, nasaya at lokasta. Ay, naksayan mo't laang ti panagdandanan ko. Impakita na nga ro di pagtatrabahuan na akumpanya. Ay na, naglawagayan, nanang. Kan ado da a Pilipino ang trabaho ijay. Aya, ay palagi pa ang tunggal ang tungtung kayo. Aliklikan na tisulisog. Sulisog? Ninanang mo, tila'y bagbagan. Ay katuan mo't anak ko. At nabangbangag ko nga ano ka no tisulisog a babae, di ta abroad. Saan naman siguro nga aramidan day tanana? Agasawa kami. Kan adan anak ni. Mapanunot na kadipay lang, dagbabay. anya ti maipay ko kan ka, ma'am. Siyak ni Marlene, sir. Nasurok ngayon ng abulan. Adinak inawawagan nila kay ko. Amok ang matulugan da. Tada kayo ti agency na dito Pilipinas, sir. Kaya't mo asawan. Saan na kayo nga wawakan?
Uwan, sir. Si Mardang matang ti panagpatulod na kada kami iti kwarta. I-check ko dito yung record may tinagan na. Ang masigurado kan ka, nga amin ang maipatulod mi nga agtrabaho iti sa balya pagilyan, kat adada iti nasaya at kasasaan. Tamamuan milata, no adada iti paggad. Kasta ka di, sir. Wen, tada kami nga ti madaksan, no baybayan mi ida. Nasaya at nung kasta, sir. Dito, nakita kong ti profile na dito computer mi. Mayat mo ti kasasaan na iti lugar nga yan na regular may iti ti sweldo na. Awan ti makita ka problema iti kasasaan na. Apay nga rin saan na kami manlaang nga awagan. Dahita ti jak masumbatan. At damot day off da. Tapos maawagan na kayo kuma. Sir, Awan ka ni ti gayem na. Nga amamom amabalin mo ang kuntakan. Tapno agdamag ka. hello. Siyak ni Marlene. Asawa ni Walter. Pasensya kanta na disturbo ka. Si ka lang amin ti mabalin kong awagan. Maawatan ka, Marlene. Manong aminon abulan, asaan nga imaw awag nila kay ko. Kat madanagan akan ko, ana. Kasta ka di. Kinapuno na, ag-roommate kami. Aday dyan kusina, aglutluto ni kanan na. Adan sa papanan na. Mabigla na, tayo na kaya ba? Sige, katagyaman na. Uray siya, kat maladingitan ang bait. No apay asaan no umawawag ni Walter kada kayo. Awanan, nanang. Saan ako namang namnamapay? Talaga binaybayan na kami ni Walter. Saan ka kumang agpanudot iti kasta? Ada na kaibagakan niya, ngadan sa kanong babae na. Ay, unay mo tan. Daita, ti pagmutput ka mapasama. Kasano kami kadagiti anak ko. Iso nga ita. Siya kung ti agbirok iti wagas. Ay, no kumata makatulong akpay balasang ko. Inak agpatulong kadagiti kakapsat ko. Jakman kayat nga aramidan da ito'y. Ngam kasapulan. Tapno saan kami nga agbisin nga agiina. Itatagrig-rigat kan. Malagip mo tiyo masidag kada kami? Manang. Idi pailaan, binalaagan da kan, asaan aday di aklase alalaki ti pakiasawaam, tanaesem iti babae. Naman niya ngay, sinurot mo lata tiriknam, kat nakiasawa ka kadkwana. Napan kayo pa'y nagyan iji ayanda, tapno saan da ka ang mapakibyangan. Di pa'y anapasamak da ita, manang. Saan mo kuman nga isuplipay? Nagabrod nila kay mo. Ngam nagsardangan ang nagpawit iti kwarta, tada babae agas-gastusan na ijay. Wan, manang. Kat ita, umasidag kan kada kami. Tapermi arigat mon. Tulungan da ko, manang. Ay, sige, tulungan da ka. Saan da ka mo tamabalin abay-bayan, takabsat da ka kat naroon. Ang anong sama, ti aglako-lako. Aramidot da ita, manang. Agyaman at tamatulungan da. Nalpas ko man ti kontrata ni Walter. Kat nakaawit ko man dito'y Pilipinas. Wan, nanang. Ngam, awan mo't. Saan mo ta nagaw-awit? Kat kalpasan ti mano atawan. Saan tayo maamo no nagawid iti Pilipinas? Asaan ang nagpakpakita? Wano, adapay lang iti abroad. Ay, Jack abo, no anya ti panunutan, Marlene. Panaguna, nagawidan iti Pilipinas. Ngam, sabali tinagawidan na. Ay, sa dino kumangay tinagawidan na. Nalapit, iti balay ti babae na.
Uunay mo ni Walter. Saan ang nagpampanunod? Imbag lakit din, tadadagi di kakapsat ko amang tultulong kanyak ida. Uri na kangagak iti ang kakasakit asawa. Ngam saan na kabinaybayan. Ay, Agpakolehiyo ako, nanang. Kabaalak gayam nga isa kadagiti anak ko. Uri nagmay sa aklaan. kaasi ka ba't, anak ko? Saan niyo kung apanunutan dayta? Agpaimbag kayo kiti. Tapno makarwar kayo diti ospital. Naimbangal daw mo, Marlene. Kasla mabigbig ka ah. Siyak di gayam ni Walter J. Abroad. Malagip na. Ay, Juan. Si kagayam di ka video call ko iti. Umay ka, umanag ka. Agyaman na ka. Agtugaw ka. Pasensya ka diti balami. Diyak masango ti agdalwas. Ngamin, mapanang aglaklako. Kinapudno na. Biniro ko pa ito'y balanyo. Nagforbudak ngaminan. Ah, kasta ka di? Well, nakaurlungak ngaminan. Kat plano mi kan ni Mrs. Amang ipatakder kami iti negosyo apagulyan mi. Nasaya ak man ta kasta ti plano yun? Ni Walter, nagawit ka di dito'y balayo. Saan ni anakit kita? Saan ang nagaw-awit? Ano kasta? Nagawit iti balay ti babae na. Dayta mo ti atap ko. Saan ko apirpir dyan eh? Gam idi nakaawat iti dakkel asweldo. Sa baling tinararamid na. Nagsugsugal. Nagbabae. Katidyak kayat nga inaramid na. Binaybayan na kayo a pamilyana. No iti, uray ak lagsang sangit. No mangmangag ko dagita nga istorya. Ngam no ita, timmang ka na ito'y puso. Iso asaan ako na masaktan pa'y. Ay, namin ano a binagbagaag. Ngam saan nakadendenggan. Inaramid na latati kay kayat na. Isu ngamin ti pagragsakan na. Isu asaan a paanawa. Nalipatan na kami anaming pinsan. Naragsak na ta. Kalpasan ti inaramid na kada kami. Ano siya ka? Mabainak. Uray ka ano man. Diyak aramiden day iti pamilyak. Imbagkan ka, tadaan ka iti kasta ako panimutan. Nagasat unay ti asawa. Sige ah. Day talaan ti umay ko ibaga. Agyaman na iti panangipakaamon kanya. Marlene, nukas pangarikan, isubli kundi bulot ko abiyag. Ibagam tulatan ka ni Walter. Nanang, at idog pa ti biyagyo. Nakapsuta ko, balasak ko. Barikainak, asaan akong agpayang bahay. At idog pa ti biyagyo, nanang. Awatam ka di pa'y ni Walter. Nukas pangarikan, dagsubli pa'y ka na kayo. Nanang, Ikarkararag ko, asapay ko ma. Tagbalbaliw ni Walter. Kat sobrang na kayo a pamilyana. nanang. Mailiw ako na yan kan ko, ana. Ngamsaan tayo man nga ako. No sa dino, ti ayan na ita. Napaggraduar mo ti inauna nga anak mo, Marlene. Uwan, manang. Kat ko nanamot nga ituloy na kano ti agadan. Agberok iti trabaho na. Kat ison ti manggastos iti panagtuloy na. Nagnakon mo tanday nga anak mo. Uwan tapagadalag pa'y matag iti kakabsat na. Ay na, aginana ka matan, Marlene. Napigsak pa'y. Amo, napigsa ka pa'y. Ngam sikat iti makdar nga ama kan ina kadagiti anak mo.
Agason may arigat dayta. Kasladyak pulos marig na tirigat kumanan. Tanakitak mat asaan anasayang dagiti sakripisyo. Tanagagat nga agadal dagiti anak ko. Saan ka di pa yan nagparparik na ni Walter kada kayo nga agiina? Panag ko na, saanan nga agpakita pa'y dayjay. Naragsak sigurong itibiyag na. Linipat kong ti ayat para kankwana. Saan mi magtan nga orayan ti panagsubli na. Asino nga taayat isa nga ina. Sapay mapana ko naglako. Mabitlaan. Ha? Tulungan ako, Marlene. Walter! Agad tinagapuak. Masakit ako na eh. Tulungan ako, Apa nga da ka dito ospital, Marlene? Mana, Asino din yung ospital mo? ni Walter. Anya? Nagsumli na dyan lalaki? Maarsya na, kaputan na kapsuan. Madama nga eksaminan na kiti doktor. Di la mabait. Itatagsaksakit. Sana kayo lang nalagin. Di mo pala pinapanaw. Napuskol tirupa na. Sininaan ka ng babae. E di saanan ang makaidod iti kwarta. Imut utang ka iti pinagplete na. Tapno makaawit ka ta kami. Awan babain na day talalaki. Papanawan kit di. Sa dino ko matipagkamangan na. Pimusayan ti inana. Iso at tulunga, mana. Adu ti mangmanged ko apanangom si kanyak dagiti kakabsat ken kakabagyak. Tainawat kumanin ni Walter iti pagtaengan mi. Maasyanak ngamin, taimbaga dagiti doktor asaanin nga agbayag pa iti biyak na. Gapo iti sakit na. To'y pagayam mo, Marlene. Marlene, pagayam ko, masakit nila kay mo. Kat imbagan ti doktor ti kasasaad na. Ala, aramidem ti responsibilidad mo kas asawa. Takas ta ti na Christian Juan nga aramid. Ano sa maiwanan? Saan na kayon ang matulungan a pamilya na gapu iti sitwasyon na? Ngem ti Diyos ti makaammo amang subad iti dayta nga aramidem. Buano papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Marlene iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lovely. Na imbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasalitaan nga itay kanbyag ita kat impatulod ni pagayam Evelyn iti probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lovely. Agtawanak iti 35 adda kaayan-ayat ko. Sa nga pulon atawen ti relasyon mi. Simango iti nakaro a panubok ti relasyon mi, idi na destino ni Kevin ijay bataan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Evelyn. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Longy. Hello, babe? Anya dyan text mo may destino ka iti bataan. Puno na ita. Kasarsaritak dito ni Mami. Pagkita ta, tapos palawag mo ka. O, sige. Urayan ka rod, tagsarita tang tumanan. Bye! Amom ka dino anya tinarigat, no agin na dayo, di agayan aya? Amang ano makasarak iti sabani. Sa nga pulon atawan ti relasyon ni. Isukat na katapay iti sabali. Agkasar kayo ngaminan, sakbay apo manaw. Saan ka di ang nakababain asyat ting mangibagakan kwa na iti dayta?
Apay ko makababain. Sa nga pulo na tawon ti relasyon nyo, nga malam pa'y lang ti agbain. Padasok ang nga ibaga. Oray simple lang ang kasar, tapno sigurado asaan na ka nga isukat iti sa bali. Saan na kaya't ni Mami nga pumanawak? Amunot namin asikati paborito na nga anak. Evelyn, makauray ka kadipay. Mano ka di pa'y atawan to urayo. Diyan mo. Duwala siguro atawan. Anya ka nagkasartan sakbay at pumanaw ka. Oray simple lang. Diyan pa'y nakasagana ita. Ay-ayatan ka. Kat diyan kaya't asimple lang ti kasalta. Kaya't ko, tay kami nginaan at rahi di boda ti isuot mo. Sana basta-basta akasarti pa ay kukan ka. Kasta kakapatag kanyak, Evelyn. Talaga ka di amapan Kevin. Kung manong, nakasaganan dagiti gamit ko. Ken ada ni Evelyn akadwam amang itulog kanyak iti terminal ti bus. Evelyn, palubusan ka din ni Kevin mo madayo? Anya ngay no isumot ti kayat na manong. Nagdadakkel dagi tabag nga awit mo. Kaslasan ka nga agsublipay. Ni manong met. Gayam, yung kakasarita ni Mami, Jesselid na. Tay-tay pa nagsangsangit. Agsangsangit manan. Saan lang amin na kaya ta pumanaw ka? Sige, tayo nakasarita. May ka, Evelyn. Hinta kasarita ni Mami. Panawan na kunti anak ko. Mami, hindi ka kanina nagsangit. Nadagsan tarik na kapumanaw, magsangsangit ka. Mami, siyak ni Evelyn. Di kaayat-ayat ni Kevin. Malagip na ka din. Si ka ni Evelyn. Nagpintas ka gaayang pala asang ko. Agyaman at Mami. Kasta umisam ka. Babe, kanayon mo kung mapasyaran ni Mami dito'y balay, ha? Uray linawasak na umay dito ay Kevin. Oh, nangigyo, Mami? Agan-anad ka iti papanam, anak ko. Di mo baybay-an ti salunak mo. Naitulutan ni Kevin. Nakalugan mat adagos iti boss. Wan merod mano. Ay, pampanunutag lang ti relasyon. Agasan day ta. Sa nga puro at taon nga gayan ayat kayo. Diyak mo din pagharap amadangan mo ti kastoy kabayag a relasyon, mano. Saan kami mat namin nagap-apang. Maawatan mo ti tunggal na isa. Da kami kan ni misis ko, 5 salang a bulan na nagayan ayat kami. Sakbay a nagkasal kami. Adan sa talaga kasta, mano. Awi sa ni Kevin nga kasar kayo. Nabayag una yun day ta sa nga pulo at away. Duapay ka no atawin ti urayag, mano. Dua pa'y ataway. Makauray ka pa, iti kasta kabayag ataway. Nading ka. Anya ti pampanunutan na ayad ay ta akid. Tadi nakapayla ikalaysa. Iday ka pa'y asap sa pulan. Sa dino ay tinapanam. Imawag namin ni Kevin. Sapay nagbayag ka nga awan. Kasamo, nagadumot namin nga istorya na may papan iti trabaho na. Namiss na ka lang, day dyan. Ay, akasam, day ta nasurok amay sa oras nga awan ka dito opisina. Dimpig saan? Amangan namang magtaka ni boss. Di na ka lang maawatanan. Kat imadayo nga ron, jay love of your life. Kung nakarod asaan arumbon nga umawawag during office hours. Kaya't nangarod amang magtabosis mo. Nakakulkul Uray ti rabi. Agkaraawag. Isupay ti pakapulpuyata. Kaya't nasawan. In love apirmikan ka. Mami, mangan kan tadda bisita minton madamdama. Sino day ta bisita? Ni Kevin ka di. Isuti kayat ko amang pakan kanya. Mami, amumet, napan iti adayo ni Kevin. Kasta ka di. Ay, nalipatan man na ako na akong. Isunsan day tanjay bisita, Mami.
Mabit lang tayo naklukatan tiri daw. Kumusta, Mano? Umunog ka, ading ko. Kunak mo inton malam ka nga umay. Day off ko ngamin ita. Iso na sapak na imay. Kasta ka di? Umay ka. Mapantay ti ayan ni mami. Pakpakanak namin. Saan na kayat timangan? Tani Kevin kano ti kayat na amang pakan kankwana. Mami! Addan ti bisitam! Kumusta ka, Mami? Sino ka tayo? Siyak ni Evelyn. Di kayan ayat ni Kevin. Auon, malagip ko. Manong, siya kung timakbakan ka ni Mami. Kababayin matkan ka. Saan? Anya ka ta kababainan. Sa bagay, awan ti sa balik ka na tayo. May kamang kanton iti pamilyami. Dahito'y tilitrato ni Kevin iti ubing pay. Kita, Uy, naglukmagpat gayang idi, Mami. wan, kadno nalaing nga binamangan. Ngam ita, kimputong, tanagado ti trabaho na. Kan napili nga minan iti makan, Mami. Adon ti di na kayat akanan. Ay na, agyamanak, tayo may kasi marungkar iti balay, balasan ko. Kasla ni Kevin ti kadwag, gapo iti kadam. Tangay nalpas kayong anangan. Tumaran nyo mo tanda dito'y agas yung nga insagana ni Mano. Nakadunda kita tumarag. Karaman pa'y namin dito'y dagiti vitamins mo, Mami. At iti danon, agtumar kayon. Uwan, balasan ko. Tumarag amin, tapno pumigsa. Agyaman na ka, Evelyn. Tay may mo binisita ni mami. Nakaragrag sa kadayjay. Ado tikinan na. Impakita na pa'y kanyak dagiti idulduli na pictures ni Kevin, idi ubing pay. Katno kanayo na nakapandag ijipungan na dayjay alitrato. Nakita nga rod, Mano. Madamag ko man. Adala ta ka di komunikasyon nyo ni Kevin? Adda Mano. Kanayon nga umawag kan ag-text. Nasayaat maglukas ta. Rumbang laeng nga agtali na agtinapintas a komunikasyon nyo. Apa yan? Nagsuy-suyab ka ba na mag-isarsarita kanya? Kasano kat parbangan. Adda pa'y trabaho. Kan adda magtrabaho. Saan ka di? Weng, yan kaya't ka pa makasarsarita. Babe, ado pa'y tibigat na pa nagsarita ta. Sige man na, maturog ka nga roda. Kat uray si kamot Awan kaya, nagyaman nakatabi ni Sita ni Mami niya balay. Naistorya ka niya ni Manong ko. Saan ka di nagkariakan ka? Amapan ko bisbisitaan ni Mami. Isumarot na mababain ako. Pasikan ti mga raramin iti responsibilidad ko para kay ni Mami. Mabain ka pa'y laan man. Kat imbilang kung to'y bagikas pasat ti pamilyayo. Good night na road, babe. I love you. I love you too. Good night. Awan sa awag kan ni Kevin ita Imbagak namin asan na umawag no dati di opisina. Tado di trabaho tayo. Ay, pudno da ita. Sapay agmon-monitor ni boss. Ay, iso nga rod. Narikat ti maungtan anya. Good. Kumusta gayam ni mami na anapan mo sinarungkaran? Nakapsot. Nagkusim amangan. Ngam, amo, idinapanag ijay. Rimagta kan nagadu di istoryana. Among, marignak ada kayo at talaga ka ni Kevin, ti agkagasad. Kita man dita, paborito da kapay iti pamilyana. Kinunampay. Kasama ti marikrinak. Iso ti soulmate ko. Ay, inidepan ni Kevin ti cellphone na. Saan na kan anak kasarita, Evelyn? Sana bahala, Manong. Nakunam ngamin, asaan na kan awawagan.
Wala rin man mo. Ngam, adun na awag kang text ko kang kuwana. Di naman kaya't asumbatan. Apay nga nga ta? Ada ka di sa inyo anak kinawatan? Awan mo ti mo. Kalaat mo tlatan ang nagsardan na imawag. No siya ti umawag kang kuwana, agre-ring mo ti cellphone na. Ngam, idepan na. Bayam, kasaritak to may papanitiday ta abanag. Mami, ada dito ni Evelyn. Ima na day tapat patpatang. Mami, mangmangag na ka di. Masapol sa manan, amaipan ito ospital. Evelyn, nagadayo manan di turong dagiti matam. Awan lang taawag kan ni Kevin? Awan na ron. Diyak mo no apay. Ay, anyamat tan. Imbag kumamot no ibaganakan ka tirason. Dead mahaan nakalagta na kasta. Mabitla na. Sungbatak lang na ito awag ni Manong ni Kevin. Hello, Manong? Hello, Evelyn. Awanan ni Mami. Ha? Nataya ni Mirabi. Nataya ni Kevin ti sapsapulan na. Anya? Nasaya ata si Mang Tagkan, Kevin. Manong, talaga naglibak. At ay Jenny Evelyn. Nakitak, Manong. Mabitla. Inaktanawan ni Nanang. Linabsan na platan ni Kevin akas laawan nakita na. Anya mo tunday di pa ng parparigat na kanya. Anya nga tayo ti basol ko katkuana. Siya kung ti umasidag. Nalamit. Agladladin. Gapoy ti ipupusay ni Mami na. Kevin, makipagladin nita. Amo ka nasakit kan ka tinapasamak. Kat... Mabalin ka di, Evelyn. Panawan ak pala. Jak pala kaya ti makisarita ita. Nasakit ti ipupusay ni Mami. Ngawanak iti sibay na. Sige, maawatak ti marikrik na. Panawan ka pa'y nanood. Evelyn. Ag-awid akong Manong. Kevin, pagawidang ni Evelyn, sipon ng rugi ti lamay, at dito balay. Manong, Apay adi mo kasarita. Manong, Ita, papanawam latan akaslawan ang yaman na. Anya, bakla? nagsakit ka rin nagsasarita, Manong. Si kapay akabsat ko ti mga ibagakan niya iti kastan. Agsarita kayo kang Evelyn. Itamat laan. dudwatan ito likod ti balayo. Kat awan makangag iti anyaman na pagsaritaan ta. Ita, ibagam kanyak ti pudno. Apay adin akong inawawagan. Adda ka din nang isukatam kanyak. Awan sa bali, Evelyn. Amo matasikalaan ti babae nga inayat ko. Ay ayatan nakadipay wano saanan. Ibagam kanyak tapno amok ti aramidag. Evelyn, awan sa bali a babae ti biyak ko. Ipasigurado kang kadayta. Naamiris ko lahan. Ajak kayat ti commitment. Nasurok ka sa nga pulo at tawantan. Ita, kasta ti ibagam kanyak. Sorry, Evelyn. Awan nga min tulad ti pakinakam ko amang ibagakan ka idi. Saan ka nagpakpakita kanyak iti oray ka anuman? Nasakit ti inaramid ni Kevin, Mr. Lonely. Ngam na amiris ko ano jak pakawanan. Siyak matlaang ti agsagrap itiriga. Gapo ta nag-break kami kini Kevin, adun ti agar-aram kanya. Daytoy man ti kapadasak. To'y pagayam mo,
Evelyn. Evelyn, pagayam ko, raam magtikinaturid mo, anang sango, itinagbalin a desisyon ni Kevin. Tuloy lang tatibiyag, uray no nasaktan ka. Kinunam nga do, dagiti agar-aram ken ka, ngamnasken asiguraduam, ajay pangital kam manen iti ayat mo, ket saan na akabuten ti commitment. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Evelyn, iti probinsya ti Quirino. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lovely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbyag ita ket naggapo ken ipagayam hana iti San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lovely. Agtawanak iti 25. May saak a sales lady iti department store. Jasper, tinagan ti boyfriend ko. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Hana. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lovely. Kita ang tiladawan ti boyfriend ni Hana. Saan ka di agwapo? Ay nga, kasla artista. Edited lang data a picture. Kasan mo nga ibagram nga edited? Kat nagnisig ni Hana dita? Saan nga edited data? Talaga agwapo ti boyfriend na. Jack mamati. Abaya saan ka mamati? Gapo, tanangisit ni Hana? Kunakmat nga edited lang data. O sige, ibagat ka ni Hana nga iyam amuna kan kati boyfriend na. Sige man nga ron. Numapasamak dayta, ilibre na kami ka ni Hana. Oy, nangagot yung pagsarsaritaan nyo, ah. Dayto man ang babaita. Saan kit din amamati, agwapo ti boyfriend mo? Ay, ibagaman kan kwa na tinagan na. Ni Jasper. Ay, kung nagtumot kan ka. Jasper tinagan na. Nagngag mo. Ay, Hana, awagan man kit di. Ada trabaho na. Paumayom dito itong bigat. Tapno makita ni Jessica, apud mo ti ibagbaga. Sika talaga. Pinagrurod mo man ni Jessica. Kasano, ipapilit na kit di nga awan boyfriend mo? Katbay ang natan-an, o kastati kayat na apat dyan. Hoy, sana kapaabak. Taamok nga da boyfriend mo. Kat ay na, guwapo. Day talakit din, di makiap-apaan man. Hoy, sana ka makiap-apaan niya. Ibagbagaklaan ti pudno. Bayam nga umapal day ta a Jessica. Ta isuti awan love life na. Kasano mat ngamin? Super duper toxic ngamin ti ugali na. Asino kumangay ti mangayat ken kuana. Sweetheart, abay akas taon iti panangmingming mo kanya. Adda ka di rugit iti rupa? Oo man. Inlab kan sama tunay kanya kon. Dakas ka di. May mayat manan Mas dawag lang. No apay anak ka dudita ang nagpipintas sa babae. Ngamsyak pa'y lang ti inaram ko. Imbagak matankan ka. Asaan a kinapintas tikit kita iti babae ngayon nakayatan. Diya ugali tinapatig kanyak. Oo, kaya. Kan may say, para kanyak. Sika ti kapipintasan a babae. Di nakman bulaan na kasta. Pudno ti bagbagak, sweetheart. I love you. Laglagi pamdayta. Awanin ti sabaling ay nakayatan. No di si kalaef. Hello? Hello, Hana. Ayan mo. In-text ko matkan ka nga taag dito restaurant.
kadwak ni Jasper. Kaya, apay nga mawag ka? Pinag-order na iti makan. Ada ijeruan, adamot kasarsarita na. Ha? Kaya't masawa? Pinanawan na ka? Jak amo no asino di kasarsarita na. Nagbayag na kang sarsarita. Ay, kiting kaayabanan ka. Ibagam, orderan ti ka ninyo. O sige, inak ayaban. O sige ha, awagan kang tumanan. Bye! Wen, naskan nga kita ta iti personal. Jasper, na-orderan na kiti makan. Bye. Dapat aramide. See you. Asino di kinasarita? Nagbayag kayo anang sarita. Ay, di barkada. Ala, ginta manganan, sweetheart. Hi! Hello. Good morning. Good morning. Sige, mapanang payag tayo niyan. Sure. Ay, tamang pa anak kay isang na diya babae. Nag-good morning pa'y kanya. Karkar na. Good girl nga tan. Good girl? Ay, awan lat amo ko ngagbalin a good girl day a babae. Nakaisang itay si Mangbuta. Uray siya, inisuman nakmet. Ket nag-good morning. Nga, saan na kasi mong bata? Taamok a plastic day ta babae. Saan ka di abawal di cellphone no madama ti trabaho? Ket mo talagang abawal. Apay nga ron nga usar iti cellphone ni Jessica. Ay, day tangaron ka ti karkar na. Napigsan ka di iti bossing. Ay, kaanong nga awisan ni Jasper dito tapno makita ni Jessica? Ibagak pa'y kan kuha na Paumayo mo na dagos. Tapno paapalan taman day ta babae. Jasper, kasano tangag sarita? Kaday tamat agrep-reply kadag iti message dita cellphone mo ter aramido. Idulin ko man lang ti cellphone ko. Unusan, i-off kon. Tapnusan kan ngagreklamo. Asino nga min ayan ita ka-chat-chat mo? Awan, barkadak lang day. Embes ko mga aginjoy ta, iti ka data dito'y park. Huwag ngagpaisan niya. Nagmayad dito'y park. Nagpipintas dagiti sabong. Kas kapintas mo. Apay ngagmisod ka. Di ka madanagan. Saan ka nga isukat iti sabali? Mabalin ka di nga umay naktudagasan iti trabaho intudbigan? Anya nga oras? No, agawid kami Amo mo ti oras ti pa nag-aawit mo? Una, tayo talagayan. Orayan ka. Kadnas kan amasapa ka nga umay. Yes, ma'am. Yam amo ka kadagiti katrabaho. Ay katnas ka nga ron nga agpurmaan. Tapno saan ka maibabain, sweetheart? Anyangay. Ayan na iti boyfriend mo. On the way ka nun. Ay, sigurado. Makiktuplay ta Jessica no makita na ti boyfriend mo. Sikamot. Umapal kunak kuma. Sikamot nga min. Dagulit ka. Isong aramidat man langan ti bagbagam. Katuna. Tauray siya. Kaya't kumat makita iti personal ti boyfriend mo. Wen anya? Picture laang tinakakitaan kan kuana. Ay, jak man amukan ka. No apay asaan mo i-post iti Facebook. Saan ko nga ugali ti agi-post iti Facebook? Ha? Isudaytan. Ay na, guwapo at talaga. Isudaytan. Asit kanta. Jasper, nasaya at tadakan. Hello, siyak ni Joanne. Siyak na ni Jasper. Kat iso ni Jessica, ti katrabahuan ni. Hi, Jasper. Ha? Apay anak kiktot ka, nakakita ka ni Jessica, Jasper. Agam amo kayo? Wan, agam amo kami. Agka-chat ta, saan ka di? Ha? Anya ti mapaspasamak ditoy? Sige. Mapana kon. Jasper, urayan na. Jasper! Ay, anya ti inaramid mo si kababayita? Baso mo. Apay namin ipaspasikat yung kanya. Di inad ko iti Facebook. Nag-chat kami. Ita, da kami, anya.
Anya? Ay na, ipumot kan san? Aga-agaw ka iti boyfriend. Wene, basol ko. Ay, bagak namin tibuan nagan ni Jasper ka ni Jessica. Kudyak mo tiyong pagarok nga i-chat na. Iso gayam di katat-chat. Kan kain inawag ni Jasper, ija restaurant. Dahil toxic ka babae. Uwan. Mapagsisilpo ko nagiti paspasamak. Ay, basol ko. Siya pumot ngamin. Ay, onay kan, Joan. Ay, diyak man na nagpampanunutan. Hana, pagkawalan na kumaan. Please forgive me. Kumusta nga iti trabaho, Hana? Ay, makabanog, dagmalmalam anak takder nana. Idi pa'y gamin nga ibagbagakken ka, ang narigat ti agbalin a sales lady. Oh, anya nga ita. Marik na mong tirigat na, taaddan varicose veins mo. Mon nga. Balbalakadan ka idi iti rumbang nga aramidam. Ngam di naktumot ikaskaso, anak ko. Pangalakay ko mga iti pag-eskwela, nana. At damot damanang mo amang gastos ken ka. Panununtok pa'y Nagadaw ti mabalin mo ang pag-eswilaan dito lugar tayo. Di mo ko na agbakbakat kalatan nga agse-sales lady. No addan ton edad mo, awan ton ti mayat amang alakad ka. Mayat pa'y laang ita at umig ka pa'y. Gamin ton bakat kan. Apay, agtak-takder ka kadipay nga agay-ayam ka nagururay iti customer. Iso nga agpanunot ka na imbaghana. Di mo sayangan, tinapintas agundaway. Girl, pag-iistoryaan da dito entero ang department store, tinapasamak edi na minsan aldaw. Anya? Isumat lagayam akita-kita ang daklag iti daddo mga sales lady. Kat amuklatan, aday Jessica tinangis istorya. Toxic at talaga dahi jay ang babae. Amok nga uray siya, katirtir dyan nakmet. Kaya't naknaikatan iti trabaho. Uray si ka? Ay, so apang panunutek. Agresign naklang nga. Agresign ka? Kat mo na. Apay pa'y lang agbayagat dito. Kat puro toxic dagiti katrabahuan ta. No, agresign ka. Agresign nakmatan. Ay, di ka man nagsawi iti kasta. Pagadalan dahak damanang ko. Awan plano ko nga agadar. Nang plano ko nga gipatakdar iti beauty parlor ko. May mayatan tabos ko ti bagi. Agdesisyon tan alayin bag. Agresign ka kadi. Agiddan ta? Aman no makadlaw dagiti bossing ta. Kat man ano ko. Kasano ni Jasper? Saan naman nakasarsarita ni Jasper? Nalabit. Kay-kayat na ni Jessica nga miti siya. Anya? Bayangon. Nasakitin ako ko. Ngam awan maaramida. Tanatagi ko ni Jessica ti puso na. Ay, agpapada amin alalaki. Isukat ajak kaya ti makiayan-ayat. Gapoy ti dayta arason. Nana, aginroll akon. Ha, anya ti kunam. Agiskwela akon. Ngam nasken ang tulungan nakiti kastos. Ay katwan na anak ko. Ang kasanon nga di trabaho. Agresign akon Dua kami ka ni Joan agayim ko. Nasayaat ba? Broken hearted akpay namin ita. Kasano ang broken hearted ka? Ay, insukat na ko ni Jasper iti sa bali. Ay, hindi pa'y laang ngamin. Amo ko na saan ang mapagtalkan na dyan lalaki. Nangisukatan na ka. Katrabaho mo't lang ang nana. Ay, unay mo't daytan. Nasaysaya at nga umadayo ang kadagiti toksik at tao, nana. Hindi pa'y kung mga inaramid mo dayta, anak ko. Ay, mamiss ko da ito yung pagtrabahuan. Promise. Oray siya mo't manumot atawan ang nagtrabaho ta dito Ay, inananusan ta na oray basit to sweldo. Ni Jessica dayta umasidag. Anya nga taman iti ibagana? Apa niya
saan kayo? Agiskwela kami. Gapukan ka? Toxic ka namin. Anya? Bayamon, mapantan. Hoy, tinaklapdan hana. Kaya't ko lang nga ibaga, ti sakit tinakam ko iti daytoy a babae. Anya sakit tinakap at may bagbagang? Hoy, tamagang pailaan. Kat inagaw mo ti boyfriend ni Hana. Nalipata mo? Joan, gusto daytan. Pudno mo ta. Aga-agaw ka iti boyfriend. Saan ka atutupan? Taado ti tao. Kanjak kaya't amay katak iti trabaho. Ngam kukwak kita ni Jasper. Mayat kayo man, wan mo saan. Siya kun ti baro a girlfriend na. Kunakno asilo ti agda dito'y salas. Si kawat gayam Hana. Rabieg, apay asaan ka pa'y maturog. Agin inkodak pa'y lang iti project ko, nana. Kanayon kan samot ng gagpuyat. Kumutong kan Kasapulan nga agadala ka himbag. Sayang mo ti kwarta, agas gastusan nyo para iti panakadal ko. Kasta ti kayat ko amang ngagagkan ka. Naskan alapasam ti panagadal mo. Ikarkarigata, nanan. Ay na, Hana. Dandanin ti graduation mo. Siya to ti mang make-up kan ka Mabaling ka di asaan. Papintasan kan to iti kastaunay. Ay, wan gayam. Nadamag mo ka din. Nakiasawa ni Jessica. Sino tinangasawa kan kwa niya? Ni ka di Jasper? Mamartag sa kalugaran da. Saan damat kat abimayag ka ni Jasper? Kat, kumusta ito ni Jasper? Awan mo tandama ko kan kwa na. Asino kumati at dadamag na kankwana? Bye-bye amon. Adumat ditang agar-aram kan. Ngam, Jack, agapura ang makiayan-ayan. Agor nungak pa'y iti kwarta. Correct. Tati ayan, saan nga inapuraan? Kalpasan ti panaggraduar ko, nakastrekak adagos iti trabaho iti dakkel akumpanya dito'y Manila, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Hana. Hana, pagayam ko, nasaya tinagbalin a desisyon mo, anang ituloy iti panagadal mo. Nasaya at met, ta imadayo ka, ta iti dayta nga inaramid mo, swerte, ti simmang baykan ka. Ala, sapay la ko ma, tag nanayonan, ti ragsak mo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Hana, iti San Fernando City, La Union. Tampok dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Anudo, kiniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagod kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.